ba ako sa'yo, Jacob? Ay, hindi pala. Yan. Sorry, nakalimutan ko. Hello, Bronny James. Hello, Jemmar. Hello, Del Camba. Gutom na ako la. Hello, Ivan Nildo. Bumbiya. Can I join? May sakit yan. May sakit yan, man. Na paano yan Ras. makapag-take bukas? Ha? Wala daw, Tessa. Hello, Eric. Hello, Carlos. Baka sila meron sila na naman. Sa 23 Hi, John. Hello, Carlos. Hello, Kuwang. Single ka ba, Ish? Opo, single po. Oh, biglang may single pumasok. Hello, Ernest. Hello, Giggle on you. Hello, Ghetto. Hello, Reclembo. Huh? Ito? Ito. Babalik ako soon sa Laguna pag may hiring. Wow! Hi, ma'am. From Laguna. Hello po. Hi po. Hello, single. Mali mo malayo ka sa dito sa amin. Hello, Mr. Bigo. Hi, Joynias. Hello, Hernan. Hello, Indo. Hi, shh. Hello, Sinet. Hi, Michi. Ano yun? Malis na ba sila? Ay ko. Hi, Jo. Hi, Cyrus. Saan ka? Oh, okay ka lang? Ilang taon ka na pala? 18 po. Part of Laguna bilang isang construction worker. Wait lang. Hello, Kenneth. Hello, Dylan. Hello, Jovin. Hello, Krish. Hi, Dot. Ay, wala walang name. Hello, Krish. Hello, Nameless. Ay, Nameless. Wait lang, guys, ah. Hi, good evening, Richard. Hi, Borland. Hi, Edgar. Hi, Haki. Ang lamig, guys. Di ba kayo nilalamig? Kumain na ba kayo? Hello, Pak. Pakak. Eh, iba pag may mga kaibigan ka, hindi masyado anhay. Oo. Wala akong ganun eh. Hi, Mitch. Hi, Amber. Half Arab. Half Arabo. Opo. Ay, hindi. Half Indian po. Nilalamig ako. Yakapin mo ako, babe. Oh, punta ka dito. Yakapin kita. Hello, Yasha. Like your style. Thank you. Love ko to. Hi, Rashid. Hey.